Mae gen nhw cerygoedd. Dydyn nhw ddim yn problem o gwbl. Mae gen nhw log hefyd a gafo coedwig. Rwan ta, mae rhaid i fi dod allan o'n fian. Rwan ta, dwi wedi gadael y so-called dungeon, neu y lle, dan y flaw, a gafo'r y tŵr eitha tywyllwch yndi. Rwan ta, dwi'n dod yma ar battlements. Ti'n gweld y wal? Dwi'n siwr iawn dim y ble mae gyda nhw crossbows ac seithfeydd wedi seiliedig er mwyn dod i fyny i gweld beth sy'n digwydd ymlaen. Ti'n gweld nifer o'r deiladoedd fodern, ond yr afon yma dwi ddim yn cweit yn siwr iawn beth yw enw afon, ond mae'n bosib oedd hwn yn dref gyrraeddio hanesyddol neu canol oesoedd, ble mae gen nhw wal y dref wedi adeiladu. Os mae gen nhw argrwydd, mae o wedi sefyll gyda milwyr i dod wrth y mewn, wrth weld yr ardal yma. Os mae gen nhw guests neu invaders wedi dod i fyny, dyna ni. Rwan ta, ymlaen hefyd i'r keep. Rwan ta, dwi'n mynd i dod i mewn i'r gorthwr. Rwan, cyn fi mynd i dod i mewn i'r gorthwr, dwi'n mynd i darllen yn Ffrangeg, le monter vers le château. The pathway up to the castle. Y llwybr hwn i'r castell gor iawn. Rwan ta, dwi'n mynd i dod i fyny fel meg o farg o stil bon. Geisio o modio rŵl y basilac i gan felmeg o farg o stil. Waw. Dyma'r y gorthwr. Be sydd gan ni mewn hyn? Barrels. Ti'n gweld hyn? Pam mae gan nhw ysbryd neu ysbrydion? Mae hwnna'n cwestiwn da. Mae'n bosib dyma ble roedd Bertha, y tyrosoges wedi seilio. Aha. Les salles vitrées, the vaulted rooms. Cwestiwn da, mae rhaid. Reit. Nesa. 10. 3. Le quartier de réservoir, the collector's quarters. Rwan ta. Collector's quarters. Cie wedi barcio unwaith eto. Dyna ni. Reit ta. Mae gen nhw guillotine. Y guillotine mewn hyn. Iesu Christ. Reit, mae rhaid i fi darganfod dod law ar y cysio yn gyntaf. Dwi'n gwybod ble dan ni nawr rwan. Le tour de la prison de Brisbois. Mae hwn yn tŵr y cachar a gaf y Brisbois. Ond mae rhaid i fi darllen yn Ffrangeg achos dwi ddim yn siwr iawn pam mae gen nhw guillotine, achos dwi'n meddwl bod y guillotine wedi creu yn ystod y chwyldro o Ffrangeg. Felly dwi'n meddwl mae'n ychydig bach yn inaccurate. Felly mae gen nhw executioner gyda bwyell. Na chdi. Ond pam mae gen nhw tour, le tour de la prison au Brisbois. Dans les 13 supérieurs de cette trouvé une chambre et le duc Galbert aurait logé quelques jours de passage à la Roche. Il se rendait aux Pays-Bas pour y réprimer une révolte. Mae gen nhw uprising gwrthfawgwr. A wedyn nath o wedi cael ei lladd. Mae'n ychydig bach yn dywyll. A siamber. A siamber a gyfer y cachar. Iesu Christ. Dwi o'n gallu dychmygu os maen nhw rhywun wedi disobey a wedyn maen nhw'n cloi mewn hyn a wedyn dyma ble mae y pennau wedi torri. Ond heblaw am y guillotine achos mae'r guillotine yn fy marn ni yn
inaccurate ar gyfer yr oes ac canol oesoedd. Y peth olaf ar gyfer y fideo hwn yw fynd i weld gisbro, dwi'n meddwl, enw algorithm neu y marchog. Achos mae rhaid i fi cadw fideo am byr, achos, well, of course mae gyda nhw nifer o lle i weld neu i wneud. Ac, gobeithio mi hwnna i creu y fideo fewn hyn, siwr o fod. Y marchog hwn, dwi'n meddwl, ar gyfer y chwedwr yma, mae'r marchog yw y marchog fawr, Crisbro, dwi'n meddwl, hwn yn enw Crisbro. Mae o yn y typical marchog yn y canol oesoedd. Mae o wedi credu bod i ennill berthau, achos berthau yw y Tywysoges Del, Hogan-del yn y oes hwn. Ac, da chi'n gallu gweld y clefydd, y cord. Mosto modio'r gydyd modio'r basilag. Y cord is o boes, is o sisok o neu is o lofoshag. A wedyn, ymlaen, mae gyda nhw ffenestri bach. Wedyn, y gwrthwr. Ac i diwedd, ban o Gwlad Belg. Dyna ni, dyma'r y peth olaf. Reit, mi dweud ringo ar gyfer y fideo olaf, neu y clip olaf, cyn fi mynd i creu outro. Dyna ni. Almost there. Wel, dyma fi, Lawrence Saxon, yn Chateau Le Roche yn Arden. Wel, gobeithio nes i mwynhau y fideo, ac gobeithio nes i mwynhau gweld y castell hwn. Mae hwn yn un o castell enfawr a castell prydferth yn Gwlad Belg yn Ewrop, siwr o fod. Ac, mae pawb yn meddwl bod, castell Caernarfon a castell Conwy yw castell Cymraeg. Wel, hyd yn oed wedyn bod castell Caernarfon a castell Conwy wedi adeiladu gan Engol Normannaid. I fi, mae castell Conwy a castell Caernarfon yw castell inaccurate. Ond, y castell mor accurate yn Gwlad Belg yw La Roche yn Arden, a dyma ban o Gwlad Belg. Dyna ni. Wel, gobeithio nes i mwynhau y fideo, ac ar diwedd y fideo, mae gyda nhw tipyn bach o cerddoriaeth canol oesoedd. Felly, mwynhau, au revoir, hwyl fawr o La Roche yn Arden.